Ҫитес вырсарникун эпир пурте Анне кунне паллӑ тӑватпӑр. Ҫавна май паян Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче пысӑк уяв иртрӗ. Ача амӑшӗсене саламлама республика Пуҫлӑхӗпе унӑн мӑшӑрӗ Лариса Юрьевна килсе ҫитрӗҫ. Уява 1000 ытла ҫын пуҫтарӑнчӗ. Чӑваш Енре виҫҫӗмӗш ҫул ӗнтӗ «Хӗрарӑма чыслар» ятпа фестиваль иртет. Кунта ӑста та пултаруллӑ, маттур хӗрарӑмсене пурнӑҫри йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр пысӑк ҫитӗнӳ тунӑшӑн тӗрлӗ номинацисемпе тав ҫырӑвӗсем парса чысларӗҫ. Элӗк районӗнчи Анатри Хурасан ялӗнче пурӑнакан Зоя Васильева ҫемьери йӑла-йӗркене упранӑшӑн, общество пурнӑҫне хастар хутшӑннӑшӑн номинаци ҫӗнтерӳҫи пулса тӑчӗ. Вӗсем мӑшӑрӗпе тӑватӑ ача ӳстереҫҫӗ. 15 ҫул каялла Зоя Федоровнӑн аппӑшӗ вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗнӗрен унӑн хӗрне усрава илнӗ. Апла пулсан та ӑна ҫемьере уйӑрмаҫҫӗ, хӑйсенни пекех юратаҫҫӗ. Халӗ Юля Чӑваш патшалӑх университетӗнче иккӗмӗш курсра пӗлӳ илет. Зоя Федоровна хӑй Элӗкри ача-пӑча ӳнер шкулӗн директорӗнче вӑй хурать. Мӗн ачаран юрӑ-кӗвӗ патне туртӑннӑскер шӑпӑрлансене искусствӑна юратма вӗрентет. Вӑхӑчӗ пуррипе ҫуккине пӑхмасӑрах общество пурнӑҫне хастар хутшӑнать. Хамӑрӑн ҫемьене эп спортпа та, юрӑ-ташӑпа та туслӑ тесе калас килет. Мӑшӑр ман юрлама, ташлама юратать. Эп хам ача-пӑча ӳнер шкулӗн пуҫлӑхӗ пулнӑ май хам та музыка тӗнчине юрататӑп. Ачасем ман спорта кӑмӑллаҫҫӗ. Ачасемпе пӗрле хам та спорта кӑмӑллап. Район шайӗнчи мероприятисенче пӗрремӗш, иккӗмӗш вырӑнсене тухнӑ вӑхӑтсем те пулнӑ. Йӗлтӗрпе чупма юрататӑп, ҫуран чупма юрататӑп. Зоя Васильева ялти пурнӑҫа ытларах кӑмӑлланӑран сакӑр ҫул Шупашкарта пурӑннӑ хыҫҫӑн ҫемйипе тӑван тӑрӑха таврӑнать. Ялти пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, чылай чухне арҫын тӗрекӗ кирлӗ тет вӑл. Паллах, пурте калаҫҫӗ ялта пурӑнмашкӑн йывӑр тесе, ҫапах та эп ялта пурӑнмашкӑн йывӑр тесе каласшӑн мар. Упӑшка ӑнланса пырсассӑн, кил хуҫалӑхри ӗҫсене пӗрле ҫемьепе ӗҫлесе туса пырсассӑн, ман шутпа ялта пурӑнмашкӑн питӗ лайӑх. Тулли телейпе, тулли кӑмӑлпа эпир хамӑр ҫемьепе ялта пурӑнатпӑр. Чӑваш патшалӑх филармонине амӑшӗсене саламлама республика Пуҫлӑхӗпе унӑн мӑшӑрӗ Лариса Юрьевна та килсе ҫитрӗҫ. Хӗрарӑм кил ӑшшине, вучахне упраканӗ унран нумай килет, терӗ Михаил Игнатьев. Ҫемье ҫирӗп пулсассӑн, ҫыннӑн ҫирӗплӗхӗ, тымарлӑхӗ пур пулсассӑн, паянхи куна пирӗн общество та питӗ ҫирӗп. Чӑваш Республики те питӗ ҫирӗп, Раҫҫей Федерацийӗ те питӗ ҫирӗп. Йӗпреҫ районӗнчи Кӗлӗмкасси ялӗнче пурӑнакан Ева Петрова сисӗмлӗхшӗн тата амӑшӗн тимлӗхӗ номинацире ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑчӗ. Вӑл ялти ача садӗнче 30 ҫул патнелле вӑй хурать. Ҫав вӑхӑтра мӗн чуль ӑру вӗрентсе кӑларман пулӗ. Хӑй те мӑшӑрӗпе икӗ ывӑлпа пӗр хӗр пӑхса ӳстерсе ура ҫине тӑратнӑ. Шел, мӑшӑрӗ икӗ ҫул каялла ҫӗре кӗнӗ. Халӗ Ева Алексеевна кӗҫӗн ывӑлӗн ҫемйипе пурӑнать, мӑнукӗпе йӑпанать. Килте пурӑнакан ывӑл мана пулӑшса пырать. Унпа вот килне те кӗртрӗм вӗсем мана яланах ӗҫ, мӗн пур ӗҫре те, килте, ҫемьере те мана тунсӑх мар вӗсемпе, ҫав тери лайӑх эп хама туятӑп. Анне пурри телей. Хамӑра ҫуратса ӳстернӗ ҫынсенчен пахи мӗн пур-ши? Вӗсем пире чун панӑ, ӑса вӗрентнӗ, ӗҫе хӑнӑхтарнӑ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Апла-тӑк аннене упрасчӗ, кирлӗ вӑхӑтра алӑ парасчӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов.